Gravilla, Vintage and Private Villa. We are online now. Drifting on the ocean. Editor laki-laki paling pahit. Hai. Pahit deh. Peter laki-laki paling pahit. Kenapa saya bilang laki-laki paling pahit? Spider-Man. Selamat datang di Gravilla, Spider-Man, Manado Spidey kalau di Instagramnya. Yes. Selamat datang, salam jumpa. Salam jumpa. Sehat-sehat ini? Puji Tuhan, sehat-sehat. Wow, Spider-Man orang Kristen ternyata. Puji Tuhan, sehat-sehat. Kita sudah dapat clue nih ya, ternyata Spider-Man bisa datang di Gravilla Podcast, luar biasa. Terima kasih atas undangannya. Wow, dahsyat. Bagaimana nih Spider-Man aktivitasnya saat ini melihat atau menyaksikan pandemi COVID-19 yang mewabah di Sulawesi Utara? Kira-kira kesan di tengah-tengah situasi seperti ini dari kacamata Spider-Man ini apa nih? Yang pertama saya mau jelaskan, saya tidak pakai kacamata. Jadi, kalau menurut pandangan saya, ya, yang pertama-tama saya turut prihatin. Nah, kita prihatin dengan ini pandemi ini, ya, yang torang lihat depe akibat-akibat yang terjadi toh. Akhirnya dengan rasa prihatin itu timbul anu kita pe aksi-aksi ini sampe orang akan bertanya, "Kiapa ini Spiderman kaluar di tengah corona ini?" Iya. Nah, padahal ini akan berdampak ke kesehatan juga, ya. Sempat berpikir ndak sampai ke sana nanti kena virus, nyanda pake masker? Ini pake apa? Kalau soal itu sih justru yang kita yakini ini kita pe APD yang bagus, tapi yang kita pe APD yang lebih bagus yang ada yang di atas. Ya toh? Iya. Nah, jadi kalaupun kita niat baik, kalaupun kita niat baik dengan tidak melanggar protokol, kita rasa kita pe protokol kuat lantaran ini masker saja ini dari kepala sampe kaki masker saja ini. Siap, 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 siap. Iya toh? Iya. Kita rasa itu. Oke, jadi memang kalau bicara tentang rasa takut atau mau bilang Spider-Man ini panako, nyanda mungkin ya, karena superhero ya. Kan seorang pemain film yang kita tahu bersama ya, sampai bela-belain datang di Sulawesi Utara, datang di Kota Manado, bagi-bagi sembako. Tapi nanti kita bahas sebentar. Kenapa nih Spider-Man sampai keluar dari Marvel? Ya. Itu waktu itu keluar dari Marvel, akhirnya bale ulang jo toh. Ada masalah-masalah sadiki dengan torang pe di sabla tu. Iya toh, ada baku masalah di sabla. Begitulah sama dengan Manado, kalau masalah di sabla orang, dia pigi di sabla. Oh, iya. Di situ masalah, akhirnya dia babale ulang. Oh, iya. Saya pikir karena ada masalah di sebelah, akhirnya balik Manado, Spider-Man pulang kampung. Jadi, Anda yakin bahwa Spider-Man ini asalnya dari kota Manado ya? Kalau Manado Spidey pasti dari Manado. Wow, seyakin itu ya? Yakin dong. Makanya kita bantu orang-orang Manado, ya toh. Oh, jadi memang kepedulian Spider-Man bukan cuman orang-orang yang ada di luar negeri sana yang kita tahu, tapi juga sudah sampai di kota Manado ya, Spider-Man ini ya. Siapa menggunakan kostum Spider-Man dan tampil di masyarakat? Hobinya sebenarnya apa? Atau cuma suka cari sensasi sebenarnya ini? Kiapa pake Spider-Man? Yang pertama, Spider-Man itu nda ada pa lia muka. Ya. Dan tujuan kita biking ini karena amal. Dan kita pe prinsip bukan bertentangan dengan orang lain yang kalau buat amal kase tunju muka, nda. Kita nda persalahkan itu juga. Tapi yang kita pe prinsip, kalau mau buat kebaikan, lebe bagusnya nyanda kase tunjung muka. Iya, memang sukanya begitu. Memang sukanya begitu. Jujur, mo bilang suka Spider-Man, torang waktu masih kecil lebih suka Superman malahan. Oh, iya. Malah lebih suka Superman. Cuma, ya kita sadar diri, kalau Superman harus muka-muka sama deng torang pe MC ini. Kita juga mesti pakai topeng sekarang ya, karena you pakai topeng, saya juga harus pakai topeng. Kalau kita pakai Spider-Man aman, kita pe muka mo bagimana aman. Iya. Sering-sering ja saki hati di orang-orang kalau minta bafoto, kalau bafoto, dong nintau kalau kasiang kalau kita ada senyum-senyum. Jadi dorang pikir memang Spider-Man ini Muka bagitu jo, dong nintau. Bagitu jo. Padahal so lelah senyum-senyum dari tadi. Padahal so lelah ada senyum, tapi senyumannya tidak diperhatikan. Dan ini yang akan terjadi di normal era ya. New normal era, orang-orang tetap menggunakan masker tapi tetap beraktivitas seperti biasa. Apakah Spidey Manado ini tidak percaya diri sampe nimau mo suka pake kase tunjung depe muka, kurang ka percaya dirinya, atau memang nimau no sama deng da bilang tadi begitu? Nyanda, kalau soal percaya diri, di pekerjaan saya yang lain justru saya lebih percaya diri. Jadi, percaya diri untuk di Spider-Man ada kepercayaan diri tersendiri. Niat itu tapi kepercayaan diri. Kita pe niat untuk bantu itu, itu ya kita pe kepercayaan diri. Bukan berarti kepercayaan diri harus tunjukkan muka toh. Iya. Nah, itu kita pe kepercayaan diri menurut kita. Iya. Keluarga bagaimana melihat ini? Keluarga, ya untuk pertama-pertama memang jijik. Pertama-pertama dorang heran. Dorang heran toh. Kiapa pilih Spider-Man? Kiapa beli baju mahal-mahal untuk yang menurut dorang itu belum, ngana mo kemana nga pe arah ini sebenarnya? Iya toh? Padahal yang kita pe arah cuma satu dulu, amal dulu. Iya. Ya kan? Kalau untuk yang akhirnya jadi seperti ini, itu kurang Tuhan pe kerja, no? Iya. Sampai jadi begini. Tapi memang hobi juga pake seragam beginian? Hobi, akhirnya jadi hobi, no? Akhirnya jadi hobi? Akhirnya jadi hobi. Yang dulunya memang ndak hobi? Hobi sedikit. Oh, hobi sadiki, ya. Spider-Man ternyata ada depe hobi le, kang. Ta kira nyanda ada hobi Spider-Man. Tapi kan ini kita biasanya kan kalau torang pake masker, kemudian, ha, begitu. Ciong, mati, langsung ciu, ciu, ciu. Nyanda begitu, no? Tapi kan ini pake yang ini pasti ada bau yang mulai menyengat sepanjang masa di dalam hidung Anda saat ini mungkin, ya. Nah, kalau itu, ya sekali lagi, kita punya sandiri toh. Oh. Jadi depe penciuman, penciuman mungkin so kita so nda rasa aneh. Ya, rasa aneh. Tapi ya memang nda aneh-aneh juga, nda aneh-aneh banget, iya toh. Iya toh, walaupun orang mo apa, waktu itu sebelum corona, kalaupun dong dekat-dekat, ya nda mo, karena ya harus jaga kebersihan, jaga kesehatan, ya toh. Jadi kalau untuk ini pun, karena bahannya juga bagus, jadi sirkulasi udara bukan berarti kong tatutup, kong nda bisa banapas, kong tu napas taputar-putar di situ. Oh, iya. Karena dirancang memang khusus untuk itu. Oh, dirancang memang khusus, jadi ada tetap sirkulasi udara. Sirkulasi udaranya sehingga bau yang kita tahu kan kalau pakai masker itu menyengat toh. Tapi kalau ini bagus, kemudian kiriman barangnya juga dari luar negeri ya. Ini bukan dari Sulut kan ini buatannya kan ini kan ya? Bukan. Ini mungkin dari Sulut. Oh ya, yang dipakai ini. Kalau ini? Iya, Spider-Man pake baju Sisi Matindas, mamen. Pake baju, pake wardrobe-nya Sisi Matindas, terbaik. Mantap ini, mantap. Terbaik. Wow, tapi mendapatkan barang ini sudah sejak kapan nih? Kalau untuk yang ini, untuk kostum ini udah yang keempat. Untuk yang pertama itu sudah dari 1 tahun yang lalu. Kostum yang sama? Beda. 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 Oh. Jadi kalau yang versi ini, ini versi PS4. Oke. Versi PlayStation 4. Nah, jadi ada yang pertama versi yang kita beli itu for yang Far From Home. Da beli itu waktu depe mo keluar itu film itu. Tapi bajunya memang baju ala Spider-Man semua. Spider-Man semua. Oke, saya pikir gamers ya. Oh. Tapi suka game juga ya Spider-Man? Enggak juga. Kita lebih suka musik daripada game boleh. Oh, begitu ya. Nanti boleh tantang so ini Spider-Man bermain alat musik kan sabantar. Tapi yang pastinya ini bukan sekedar sensasi ya. Enggak, enggak. Aha. Ya, enggak, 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 bikin ini bukan mo cari sensasi. Kalau mo cari sensasi, lain kali orang bilang begini, "Eh, Spider-Man, kiapa kong ngana nyanda batunjung muka?" Iya toh? Top track ngana. Kita bilang, "Biar jo. Yang orang tahu itu Spider-Man." Kalau mo cari sensasi, berapa lama kita batunjung muka toh? "Eh, kita tuh Spider-Man itu." Ya toh? Oh, iya. Ini Spider-Man, biarlah Spider-Man yang top, bukan di dalam, kasiang. Iya, jadi Anda merasa Spider-Man yang paling ganteng dari Anda sendiri gitu? Untuk kalau secara, sekali lagi kita lebih ke rohani ya. Kalau mau Spider-Man dengan kita sendiri, ya saya ini ciptaan Tuhan. Kalau Spider-Man bukan ciptaan Tuhan menurut kita. Siap. Jadi kalau untuk bicara soal itu, saya lah paling ganteng ya kan, ciptaan Tuhan ya kan. Amin, ya. Artinya tidak menjadikan baju Spider-Man ini sebagai alat untuk mengkultuskan diri juga ya. Wih, bahasanya terlalu mengkultuskan, wih, gila. Jadi artinya bukan bajunya yang disembah ya. Iya, betul, betul. Tapi orangnya. Wes, jangan. Kok orangnya disembah? Patung. Viral pertama kali lewat naik ojek online. Naik ojek online. Ojek online. Waktu itu kita ke salah satu tampa hiburan, naik ojek online. Ya. Nah, waktu naik ojek online itu kan satu hal yang pertama-pertama kita beking, kong belum pernah orang beking. Ya. Mungkin dorang lia, dorang di jalan memang banyak yang kita bukan berarti kong da naik itu memang mo, ah, nah ini supaya mo viral, kang. Mo supaya mo viral toh. Nyanda ada pikiran seperti itu sebenarnya. Nda. Oh, siap. Waktu itu pas bajalang, dong foto-foto no. Nah, mungkin so di jalan, kita pikir, oh, mo viral ini no. Napa orang so apa-apa toh foto-foto di jalan. Ya. Betul. Pas naik ojek online itu, pulang di rumah, banyak yang babilang-bilang, "Wih, ada Spiderman." Lihat-lihat, search di media sosial, ada itu. Viral. Viral ya? Heeh, viral itu. Bro, langsung, itu tahun berapa kira-kira? 2019. 2019. Artinya belum ada pandemi COVID-19 ya di. Belum. Jadi artinya kalau misalnya kita bicara panjang sebentar tentang kepeduliannya sebagai seorang warga negara yang baik, bukan juga karena baju ini juga ya, bukan karena kostum ini, tapi memang dari dalam hati sudah mau berbagi dengan orang lain ya. Iya, iya. Dan akhirnya viral pada waktu itu. Nah, kira-kira sekarang kan ketika dikenal sebagai seorang konten kreator ya, memang benar atau dapat dikatakan apa sebenarnya ini? Kalau mau bilang konten kreator, sebenarnya kita lebih suka apa adanya. Kita ini Manado Spidey. Manado Spidey. Just Manado Spidey, bukan mau dikenal soal, oh, dia ini mengaku sebagai konten kreator, oh, dia mengaku ini sebagai ini, mengaku ini sebagai ini. Itu kurang penilaian orang. Ya. Ya, kalau orang mau nilai kita sebagai konten kreator, oh, lantaran dia bikin ini, bikin ini, bikin itu. Nda, kita mau bikin sesuatu bukan lantaran, oh, kalau bikin konten kreator, nantinya akan mau terpikir begini, ah, kapan lagi kita mau bikin amal? Dengan tuntutan konten. Iya toh? Ya. Mar ini karena dari hati mau suka bikin, ah, ini mau bikin tanggal begini, tanggal begini. Bukan berarti ada deadline supaya ada konten lagi, ada konten lagi. Jadi yang bikin kita bikin ini kegiatan ini bukan karena konten. Ini self awareness ya, lebih ke kepedulian secara pribadi ya, begitu ya, untuk berbagi dengan sesama, begitu. Iya, iya. Jadi selain, berarti kalau bicara tentang berbagi kepedulian dengan sesama, selama ini kan sudah cukup lama penggunaan seragam Spidey ini. Berarti selain berbagi dari sisi karena pandemi COVID-19, sebelum-sebelumnya Spidey sudah ada karya dong. Karyanya apa saja sih sebenarnya kegiatan yang dilakukan? Karena kita pe kegiatan memang lebih ke amal. Lebih dulu kita ke yayasan apa, Estela, Estela. Estela, ya. Anak kanker ya. Baru kita ikut hibur anak-anak kanker juga di Mega Mall pe kegiatan. Salah satu mall. Jadi kita ikut bikin, walaupun tanpa dibayar. Ya. Kita ikut karena itu anak-anak kanker juga, anak-anak kanker. Jadi kita galang dana, galang dana untuk bantu dorang. Siap. Juga sebelum ini kita apa, minta-minta sumbangan, minta-minta sumbangan di pusat keramaian untuk bantu waktu itu bencana longsor. Siap. Di Sanger, di Sanger. Di Sanger. Nah, lantaran kita cari sandiri, jadi kita harus transparansi kan. Oh, ini doi da dapa bagini, supaya orang-orang nyanda mo bilang, "Ah, kage ini kong dapa pake for ini, pake for ini, pake for ini." Jadi kita dapat, kita bongkar live, hitung doi berapa da dapa, kita posting malahan di feed di Instagram, se tunjuk, "Oh, ini malam da dapa begini." Kita bawa sendiri ke Sanger. Iya. Oh, jadi bawa kita langsung ke Sanger, kita ya? Pigi. Kita pigi sendiri ke, waktu itu kita pigi di desa. Dari Kota Manado so pake Spider-Man? Nda juga, nda. Nanti di sana baru pake? Nanti di sana. Itu pun yang di sana, Kalau kita datang di daerah begitu kong kita langsung pake bagini, apa dong mo bilang, kage-kage ya toh? Jadi kalau misalnya Manado Spidey ini sudah dikenal oleh orang banyak, itu juga bukan hanya karena kepedulian terkait dengan pandemi COVID-19 ini, tapi sudah hidup di dunia showbiz juga ya. Show dan bisnis sudah cukup lama ya gitu ya. Iyalah. Di dunia hiburan untuk anak-anak sudah cukup lama. Sebelum tahun 2019 berarti dong. Kalau sebelum 2019 berarti kalau untuk basicnya kita kan musisi. Kita kan musisi. Eh, bocor nih. Bongkar. Bocor nih. Eh, Spiderman begini. Kita kok nyanda mengerti nih Spiderman pe muka ini. Dia ada ekspresi sebenarnya, ekspresi sebenarnya bagaimana, kang? Kita lebih bingung dari lia ini. Cuma karena dia menutup depe diri, kita juga harus menutup ta pe diri. Soalnya dia ada bilang ini sebelum 2019. Padahal kan kita bilang Spiderman ini mulai dari 2019. Iya. Berarti gale-gale pa kita akhirnya keceplosan dong berarti. Tapi tidak apa-apa juga. Ternyata Spiderman itu adalah seorang musisi ya. Kalau Spiderman di kota Manado, seorang musisi. Kalau nanti-nanti orang dapat tahu dang identitas, bagaimana dang? Nona. Kalau orang dapat tahu, menurut kita apa-apa sih. Iya. Yang penting satu, kita bikin hal baik toh. Iya. Kalau dorang dapat tahu, ya ndak mungkin lah dorang mo se apa nama, cuci nama baik, iya toh. Walaupun orang dapat tahu, kalau torang ada bikin yang suatu yang tidak bagus ya, kalau torang berusaha supaya ndak dapat tahu. Mar kalau kita ada jaga ini bukan berarti lantaran kita ada bikin hal yang buruk toh. Iya. Kalau orang dapat tahu pun, yang penting bukan kita yang bilang. Iya toh, kalaupun dorang dapat tahu, ya ndak masalah sih buat. Oh, jadi ternyata nih superhero yang kita ketahui bersama adalah Spiderman dari kota Manado. Akhirnya sudah ketahuan siapa sebenarnya dia. Akhirnya haters-hatersnya, netizen-netizen sudah mulai tahu dan mulai menyerbu keberadaannya karena sudah mulai naik, sudah mulai tinggi. Ada perasaan seperti itukah ketika menggunakan seragam ini, ada orang yang nyanda senang, kemudian bisa saja di tengah jalan atau di mana pun, kalau Spiderman dong lego deng batu atau apa karena terlalu berlebihan untuk itu begitu? Banyak sih. Banyak ya? Pernah ada yang bilang begini, yang di postingan, men, yang kita lihat di media sosial. Aduh deh, kamain kang, dia so sampe terobsesi skali deng Spiderman, sampe dia so bapake bagitu kong bajalang-bajalang di, dong pikir kita orang gila. Ya toh, so sampe bajalang-bajalang di jalang kong bapake so terobsesi sampe so sebegitunya nih Spiderman ini. Sampe jadi itu menurut kita yang negatif, stigma negatif dang, dorang pikir kita ini orang gila. Ya. Sampe so jadi bagitu. Padahal sampe ada yang bakomen di bawah, "Eh bro, ngana orang gunung sto kong nintau bagitu?" Oh, kicare Spiderman bacarita gunung ya, bisa ya? Begitu. Maksudnya toh, dorang babilang, maksudnya bukan berarti orang-orang gunung dari sana, maksudnya dari gunung, dari utang mana, bukan berarti mau diskreditkan yang gunung, kita juga orang gunung masalahnya. Gitu, maksudnya toh, dorang bilang kan, "Tau dari utang mana sto ngana masa nintau tu itu orang pe kreativitas," ya toh. Kita bilang, "Biar jo," kita ada bakomen di situ, kita bilang, "Biar jo. Satu saat dia bisa saja dia kita mo tolong pa dia." Dia nintau gitu. Benar. Jadi ndak tahu seperti apa nantinya orang dia Spiderman ini akan berbuat baik, tapi yang pasti hal yang dilakukan sejauh ini belum memberikan dampak yang negatif untuk warga Sulawesi Utara ya. Kalau buat konten itu kan ada yang namanya prestasi, kreasi, kemudian sensasi. Kalau Anda memilih dari ketiga poin ini, Anda pilih yang mana? Sensasinya, kreasinya, atau prestasinya? Yang pasti saya tidak memilih yang sensasi. Sensasi tidak. Prestasi dan kreasi dikejar ya. Iya. Jadi Anda mengharapkan sesuatu dari ini? Ya. Kalau untuk prestasi dan apa yang pertama? Prestasi, kreasi. Kreasi. Ya, kalau kreasi kita namanya di dunia ini harus berkreasi kan? Iya. Dengan kreasi yang itu kita akan dapat prestasi. Nah, apa yang saya dapat ini bukan berarti apa namanya, suatu mengejar apa yang terakhir itu, bukan. Sensasi. Tapi bukan mengejar sensasi. Tapi apa yang saya dapat, menurut saya bisa jadi inilah suatu prestasi buat saya. Iya, artinya secara pribadi bukan juga ditunjukkan ke orang, tapi ini reward yang ternyata Tuhan terima kasih sudah memakai saya dengan cara seperti ini, walaupun menggunakan topeng, menggunakan penampilan seperti ini, look yang seperti ini gitu ya. Jadi adakah kira-kira yang nantinya orang akan berpikir ketika Ketika identitas Anda sudah terbuka, sudah kelihatan, apakah nantinya ini tidak akan memberikan efek juga ke keluarga Anda begitu? Bukan main kok depe keluarga, nyanda apa, mungkin nyanda rupa yang di film-film, kang. Kalau misalnya depe akan berefek ke keluarga. Depe identitas dapa tahu, depe keluarga terancam, ya kan? Karena kalau menurut kita orang Manado juga baik-baik, nda ada penjahat. Nyanda banyak penjahat. Malah bisa saja nda ada penjahat-penjahat yang mo sama deng di film-film. Sampe kalaupun dapa tahu kita pe keberadaan, kita pe yang sebenarnya sampe depe, kita pe keluarga-keluarga mo dapa, nya tapikir sampe situ. Orang Manado bae-bae kok. Siap. Orang Manado bae-bae. Kata Spider-Man, orang Manado bae-bae. Betul ya, bukan cuma kaluar dari mulu ya. Betul sekali. Aha, tapi kaluar dari hati. Pastinya ketika bagi-bagi sembako ada hal-hal yang menarik yang Anda temui ya. Contohnya misalnya kan ini masih dalam era pandemi COVID-19 ini, ada penjagaan-penjagaan ya di beberapa titik ya. Dan saya sempat melihat di media sosial Anda, sempat viral di Instagram, kalau nggak salah itu sempat viral, diperiksa oleh petugas ya. Bagaimana sebenarnya ceritanya itu? Jadi yang soal yang viral itu, kita bawa bantuan ke Manado, masih ada sisa toh. Jadi masih ada sisa, kita bawa ke Tondano. Tondano, iya. Nah, kita bawa ke Tondano. Nah, di masuk-masuk Tondano itu ada pos, ada pos. Waktu itu lumayan rame. Jadi pos panjang, tapi ah, dorang mo dola pa kita ini dia. Sedangkan orang biasa dorang mo dola ini, apalagi kita bawa pake bagini toh. Ma dalam hati bapikir, ah, sapa tahu dong kase tembus toh, ya toh. Jadi waktu kita lewat, betul dong se berhenti, baku tawar kita. Langsung juga kita. Kan kita bapikir, paling kok dong mo suruh buka ini atau mo apa, ribet toh. Jadi kita coba tawar. Ternyata nda bisa. Kita bilang, oh, oke, oke. Kita mo iko no depe prosedur. Mar sampe di sana dorang suruh buka semua. Dorang bilang, Ini kan agak susah ya bajunya ya? Susah. Jadi dia buka satu kali dari belakang, kong buka semua full kang. Ah, dan dibuka. Jadi kalau mo buka baju, jadi memang nyanda pake baju sama sekali, kang? Iya, walaupun ada baju di dalam. Oh, ada dalaman. Oh, iya, siap. Tapi nda enak kelihatan dalaman tetap. Oh, iya, siap, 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 siap. Jadi waktu itu orang bilang, "Wih, buka. Kiapa ngana pake bagini so?" Iya toh? Dorang belum tahu bahwa kita mo kase sumbangan toh waktu itu. Ya kita bilang, "Eh, kita nda bisa buka." Dorang bilang, "Eh, musti buka. Kiapa ngana pake bagini?" Nah, kita bilang, "Tunggu, ngoni mo apa ini? Mo periksa kesehatan, Pak. Jadi bagaimana mo periksa kesehatan?" Kan mo periksa kesehatan nda mungkin dorang bage-bage di sambarang toh. Cuma di kepala. Testa toh. Jadi kita pikir, "Oke, sapa yang mo periksa pa kita?" "Oh, napa ini ada tu cewek. Mari sini." Jadi kita pangge pa dia, pigi di oto, kita bilang, "Jangan bafoto-foto, ya." Jadi kita se turun cuma sampe di testa, ya dorang bage di testa, no. Akhirnya ya tetap dia kaluar di koran. Tetap viral ya. Tetap viral, dorang kong depe caption le. Akhirnya setelah dia buka baju, baru dapat diukur. Padahal kita nyanda buka baju tu samua. Kita konfirmasi no pa salah satu media itu. Wow, terbaik. Yang pastinya Manado Spidey juga atau Spider-Man asal Manado ini tetap mengikuti protokol kesehatan yang ada, ya. Iya. Tetap mengikuti apa yang dianjurkan oleh pemerintah atau penjagaan-penjagaan untuk pencegahan COVID-19 ini, ya. Terbaik, terbaik, terbaik. Tapi ada hal-hal menarik lainnya yang membuat Anda, ya, yang tadi juga sempat disampaikan, kalau misalnya aktif menghibur di area-area pusat perbelanjaan, toh? Iya. Ya, pusat perbelanjaan bukan di Pasar Bersehati atau di Pasar Pinasungkulan. Kalau COVID-19 begini, mo suka masuk Pasar Bersehati atau Pasar Pinasungkulan? Kalau untuk diri sih nda tako, cuma kasihan orang lain toh. Oh iya, siap, siap, siap. Kalau diri sendiri nya tako, kang? Iya. Nya tako deng corona, Spider-Man. Atau, tapi ada hal-hal unik lainnya kah kira-kira ketika ada di sementara kerja ya? Saya katakan kerja karena memang menggunakan pakaian ini, Iya, iya. kemudian mendapat uang. Berarti dapat doi toh dari situ toh? Siap. Kerja, ya. Bagaimana? Ada hal-hal unik apa saja yang sempat terlihat? Banyak sih hal unik. Yang paling unik yang itu, orang-orang datang toh, ya toh, masih dari jauh dorang so tatawa-tatawa. Iya. Ya toh. Dorang pe pandangan pa kita itu so senyum-senyum, mar kita kan dong nintau kalau kita lia dong pe mata toh. Nah, dong pe mata bukan pa kita pe mata. Ada di salah satu bagian tubuh. Salah satu bagian tubuh. Ada yang menonjol, ya. Iya, agak sedikit 45 derajat ke bawah. Jadi, karena memang semua kan memang apa, menjual ya, dari atas sampai bawah menjual ya. Tapi salah satu yang menjual itu yang bahaya gitu ya. Iya. Yang lucunya, kalau kita bagerak-bagerak, it's okay. Memang ada sih yang misalnya, walaupun ada nggak yang iseng-iseng sampai sontong begini, aduh, eh. Ah, itu. Kalau kita nda bagerak, dong pikir kita patong. Oh, nah, banyak yang pikir itu kita manekin atau apa toh. Pas pe dekat, kita kan nya lia, lain kali kita nya lia pa dorang. Kayak kita pe bagerak, kita bagerak, dorang punya semua pelok pa kita dari belakang. Astaga, perampuang. Perampuang. Dorang kage. Dorang kage ini. Deng dorang kage. Dong kira patong. Mar yang kita rasa lucu bukan lantaran dorang kaget. Depe caption lantaran abis dorang bilang kage itu. Huh, emang ngeri, ta kira patong. Tas mo pegang di situ. Dorang bilang bagitu. Di situ apa yang di situ? Ya, situ. Iya, situ apa dong, eh? Bukan main dang, eh. Spiderman, eh. Luar biasa. Tapi memang ada sampai yang seniat itu, kang. Pelakor sto itu. Dari situ kita banyak kejadian-kejadian yang kita ja lihat tentang orang-orang Manado. Banyak yang kita mau cerita begini. Ada, dorang baku bawa deng depe cowo to. Baku plok. Pas pe lewat, dorang lia Spiderman, dorang tatawa-tatawa. Pas pe lewat, dorang bale blakang, dorang kase silang dorang pe tangan, dorang kase bagini pa kita. Aduh, terbaik memang. Ya toh? Dorang kase bagini, kita pikir, bukan main nih, ada baku bawa deng paitua. Mujur bukan depe paitua yang bikin bagini pa kita. Bahaya itu kalau depe paitua yang begitu, kan? Ada juga yang begini. Ada yang kita kenal, ya toh. Ada yang kita kenal-kenal. Lain kali dorang so baku bajalang, "Eh, ini bukan ini depe maitua ini." Ada juga yang so bajalang, "Eh, bukan ini depe paitua ini." Astaga. Kan dorang nya lia pa kita toh, mar kita kenal pa dorang. Nah, kita juga nda mo bilang dong pe sapa-sapa. Artinya Spiderman bisa mencari pelakor ya, pelakor hunter ya. Spiderman tugasnya di Manado bisa jadi pelakor hunter gitu ya. Bisa disewa. Kalau misalnya Anda membutuhkan bantuan Spiderman, bisa langsung saja hubungi di bawah sini nih. Adakah lain lagi yang unik gitu? Anak-anak atau misalnya mama-mama, kan mama-mama juga kan yang nda tahu Spiderman toh, tapi tiba-tiba mama-mama pe fokus le kong di tampa lain, nah, ulala. Yang banyak lagi yang begini. Dorang bawa dong pe anak bafoto. "Oh, kita pe anak suka sekali Spiderman." Pas pulang, yang baku chatting depe mama terus. Astaga. Ini depe anak yang suka atau depe Wahai yang menonton ini ya, yang sangat mencintai Spiderman ini, yang sudah sangat lama ya mencintainya ya, kemudian ada hal-hal seperti ini, mohon dimaafkan ya. Sama dapat tahu Spiderman pe asli. Tapi kita nya respon. Jujur jo kwa, tapi kita nya respon. Iya. Jujur kwa, Spiderman ini suka cewek atau suka cowok so sebenarnya? Suka cewek dong. Oh, suka cewek, kang. Berarti cowok dong ini dong. Iya dong. Iya, mantap. Berarti saya tadi bilang nona, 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 berarti Spiderman ini laki-laki, kang. Yes. Iya. Coba berdiri dulu, Spiderman. Mau lihat? Boleh. Ini mau dilihat di apa ini? Enggak apa-apa. Spiderman, coba dong. Buka. Wih, gila. Cakep. Tepuk tangan dulu dong buat Spiderman. Apalagi pakai selendangnya Sisi Matindas ya. Wow, terima kasih Kak Sisi. Ini selendangnya udah dipakai apa nih, Spiderman nih? Wow, dahsyat. Promo. Tapi pastinya dengan keberadaan Spiderman yang ada di Kota Manado itu bukan hanya sekedar sensasional saja, ya. Ini juga menjawab pertanyaan-pertanyaan netizen ya di luar sana yang mengatakan bahwa, oh, cuma mau bikin cari sensasi kok dia, oh, dia nggak percaya diri. Tapi sebenarnya tadi sudah ada jawaban-jawabannya ya, Spiderman ya. Kemudian kira-kira motivasi apa sih yang ingin disampaikan oleh seorang Spiderman yang ada di Kota Manado ini untuk warga di luar sana, untuk para netizen gitu? Ya, motivasi saya, ya sekali lagi, teruslah berbuat hal baik. Nyanda usah malo, ya toh. Walaupun mo se tunjung muka, walaupun nyanda mo se tunjung muka, namanya itu suatu kebaikan, beking. Ya toh. Harus beking. Namanya suatu kebaikan kita harus laksanakan. Nyanda peduli orang mo bilang apa, namanya suatu kebaikan torang harus beking. Apalagi di saat-saat seperti ini, banyak yang, walaupun torang so kekurangan, masih banyak yang kekurangan. Ya kan? Bagaimana kalau torang buat hal yang kebaikan? Karena di saat-saat begini, jangan cuma torang mo banyak yang negatif-negatif yang masuk. Jadi, kalaupun kita bikin hal-hal seperti ini, jangan dinilai dari depe negatif. Nilai ya dari depe positif. Iya toh? Apa yang ingin kita perbuat, orang lain perbuat pada kita, baiklah kita perbuat itu pada mereka. Iya, perbuat yang baik ya. Perbuat yang baik, iya. Wow, dahsyat, luar biasa. Manado Spidey. Jadi namanya tetap Peter Parker ya? Namanya tetap Manado Spidey. Manado Spidey, bukan Peter Parker. Manado Spidey. Spidey. Oke, terima kasih buat waktunya ya. Kita nggak bisa berjabatan tangan. Terima kasih Manado Spidey sudah datang di Terima kasih, Gravila. Gravila Podcast ya. Pastinya kalau Spider-Man mau nginap di sini boleh ya. Nanti disiapkan tempat buat Spider-Man. Yang pasti dibayar dong. Nggak, bercanda. Terima kasih sekali lagi buat waktunya sudah datang ke Gravila Podcast ya. Semoga sukses ke depannya, motivasinya apa yang dilakukan ke depan sukses dan berhasil. Amin, amin. Dan akhir kata, saya Davis Pinontoan pamit. Nanti kita akan ketemu lagi. Oke teman-teman, sampai jumpa di episode selanjutnya di Gravila Podcast. Stay happy and stay healthy. See you online. Bye. Gravila, Vintage and Private Villa.